Diflas iawn yw bod mewn troli'n hedfan rownd y siop. Mynd rownd a rownd a rownd a rownd. Mae'n siwrne hir ddi-stop. Ond pan fo'r siopa'n ormod, dwi'n gwybod beth i'w wneud. Mi ddwedai wrthoch chi, oce? Mond ych chi beidio a dweud. Pan fydd y mam yn troi eich efn, dwi'n estyn am yr ham a ffowdwr golchi, iogwrt, plwms, caws glas a jariau jam. Cyn bod fy nhad yn sylwi, dwi'n cydio mewn gwm cnoi, pinafal, cnau a menyn, ac yn ein taflu'n gloi gefn y troli'n daclus. Mae'n hwyl a sbrig go iawn. Sdim syniad gan fy mam a'n nhad pam mae ei bagia'n llawn.